svo margir vita þá alltaf konu nefnir á ákveðnu breytingaskeiði, við vorum að skilja með tvær konur nýlega. En hérna, Ingibjörg tekið við okkur og svo áskiptaðast okkur út maður. Nikolai Ólafur Frakk sem að þetta að spila undir hjá okkur á þessum tónleikum. Nú í þessu breytingaskeiðinni samt þá ákváðum við að bara bæta okkur upp þennan kvennaskort og bara á heilan kvennakvarf nú. Þannig að við byrjum þetta prógram kvennakvarfinn og síðan víkjum við sæti og við tekur kvennakvarf Ísafjarðar og syngur okkur upp og síðan sameinast kórarnir aftur og við ljúkum tónleikunum saman. Það svo sem ekki meira en þetta að segja, það stendur allt hér í söngskránni sem að þarf og við ætlum bara að keyra þetta í gegn.